kembali lagi bersama saya Abidayak ya banyak ya yang ompong ini yang diek ini ini itu nggak dikasih mau unboxing mainan nih guys, mainan. Oke, udah bukain saya nggak bisa. Ayo, jangan. Nah, ini dia mainannya. Nah, ini mainannya guys. Nih mainannya tuh. Namanya mainan ego ayat beak. Coba ya, buka dulu ya. Kayak buka dulu. Belum dibuka ya. Susah nih. Ada mini juga. Ada bukunya juga buat nyakit nih. Ada nakitnya gini nih. Tuh, pasang dulu. Nih. Ini nih mainannya tuh, Tuh. 1, 2, 3 tuh mainannya tuh. Saya yakit dulu ya guys. 2 hours later. Lihat tuh. Bagus kan? Pengen nggak? Pengen dong pasti, mahal dong. Ya tuh. Tuh ya kan? Oke guys, sudah dulu ya. Sampai jumpa lagi. Dadah. Peace.